Mithatene wandini akangeza gisio Gembe Central iba kunyamare wa Cherwe nyunto bwa Chambura karibani ndibariwe kinyanyuma ya muntu umunende kuritaniriya na kwambira kwenja kidimo Cherwe nende narmetwe nyunto bono nagitomi nyati utiotedio akwedera kyamukaira ne bakoriya utedio bompuni ndi kwedera abo bakinyaila nikenda bauma kinyamaro ki Marion Karugi nachio to mithatene tuteroe tutacirwe lilaba kibuyu kimomo akroakeya aeta kilomita nyingi akeya akasi angairwo kundi ng'ombe angairwo twana tuthamba kurucie tucietarwe kuraya tutiona rui ana beto batithamba batiura inyangu mwana aruma rukiri aeta rui akaramono soka cukuru ni thina ya rui ira yatikete akari na turiba mithatene wandini akangeta gicione mbunge kia Gembe Central na arakariba kwa beta utacia rui Nteresia Liliaba na kwa kilomita kathumba Kenya mara ketierete umo wa toriba ya wepita Gitonga Ntomwenda akiritaniria kwenja kithima kia rui mundenejo wawe na njara ciawe na kilinya kirenjete kwa kaita kamya ketha toreu ni kiromete no ntwari wa wasia buruka inyarengi na toriba rabethirito be mutetheria kwenja ni barukete ni ukira nkomongo cia maiya inene ira ire kuo mutano weto atonga wengwa tore atori bake aikuona otosumbuka kuma 2016 tweta buru atotomango atore yubongo ati kwenja mboga wero ekenda twana ketha twatetheka kire kilinya kenkwenja tomo wati endre toro kinyanto amo kwatweke iya narorete retoko kane iya kunenea kwa tweka tukoremerwa to support ene no tutwajira turenja watweka kukorema na twamutiira twina miaka ethatu lakini bobu atoria ri tore omutiira wana araciomerie kwongela ikenda inya batyo twatethuka wende ona kinya thiringi kenye kuria mwana kamutu akaria kinya muntu amulelula kinya yarimwe ntuko kinya ithatu rekare manutura tonge nja kilinya eta kubokoma ke ya kunenjera antu baba kwenja maiya no gwo mucioke okarara bua Itonga na mwekuru wawe Christine Kendi ni botariria mathina bakulukirite kiriwenji bwa kithima ki kwa kaita kamya ketha toreu gacora wita antu bantu ndo community na muguru umwe belle bathatu mama belle bathatu twanjiria kwenja kilinya ki kiro kinya stage imwe ko nele muthatu no yure na twatirima maiya ya ibambere ontoroka muntu ontoroka rwa ruga ontoroka royo ndateki mori yomo kuria renge ngisire no ntu batorokere ikonyira kane wasiambia kana imbi ndabeta renge bambira timbesa kana mbi katurethire iya batu toremerwa na miaka ethatu atete ngweje acio manirete oranya yana kagowe kinya gukombeka agwenja ndamwe ne kanguyura atethi nyamugirinde alafu gwatweka ndamuria ndamwe na tokenja ndamwe yena ri ana ureku iyarite kutoka nya kutoka mverete kwebeka nya kwebeka uka yarare kare makurito ganthe ukatugare henjero na rengerete atia dena mwenthe enda alafu na yankuma kuo kwatuga na ino ande cio marete no mureta ragachai kayo kenda endelea na ngwereku na kire barabethirito bakie wa ngwe ya kwenja kithima kiu tunjite thai ngutikina ndu miaka ethatu ituthirite thai ngenja kithina ke ne tonga thai nkomonguri wa gwitathi itethiri ne ire kwende ni nene ikori na ituite theti site yeyu ni tonga twenjete nona maiya ya munwende ambesa kukunja kilinya kienda sikiambini ikiambia kwenja mbere kya roe ende no nteta cia rwente konta me ikiambini ambe kya roe kenda nto bata cia roe a ndamware no raire thirikari kendo ambere kwenja kilinya owe ambare na nkethia tena thirikari ni bathi twatare thirikari no te tona kumegera ito kumemunya tutona nya support ya na riu kiriro kio ni kirenga vana wa Meru Kawira Mwangaza ubatetheria ndikenda kithima kiu kiumba kwenjwa kethira bona ukundira rui orira Itonga ongelete kuari tayari kweja na munda yawe yokuthurwa kinya kithima kingi kethira kiraciumaniritie kwenja kitiombika bonkake bathira thenera bakulukira ya rui Kawira to mama mwetore ukiakwe vanura irenga vaneto no kareka matutore nori mwakora abatutore kutheneka irwe kuma ria mamuto athenekera kawe mbwa Itonga aetera tori bange barenja baremerwa miaka ethatu ithiri etetheru ikenda tona rwe na tumba otetheka no eye kinya kareka nake kinya tukuthurira rwe kinya gikake kurera ngua kana wika samaki kya korwerwa ende bila nkuromba ndena mundu munene bomba kuya netura na mithatene rike thwari kuthururo kinya rwe kuo kiripotera Wero TV Ntoreni ya mithatene wadini akangete Gembe Central beta wa Marion Karugi wa Kenywa.